Isaiah 9:2. Amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shir tamang lima alir, parnok dak tesangwa yaloktsüogo. Ajak dang anepdang tajung salem. Tanü iba taba Christmas yongya sentong nung koinaka ana aser talang nungi arua tenzüma lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü yangi youth ministry, praise and worship lead asütsüba lir. Aika dang noktaka lir, aser yangi noktaka aliba lanurtem ya fellowship ajak nungi worship team leaders tem lir. Amanger asenok ajak ken kar dena Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapang nung asenok ajak temoatsü angutsü. Asenok ajaki ken züngdangba 79, lapoker tendi. Ni angashiba Yisu. Bethlehem yim nung Yisu Khrista asoshi aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir, parnoki pa nguogo. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Yaliotsü yim nung Kibuba jajadang, tesemi pa anga. Ajema jema liang ta ashi, tesümangtsüba ne. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, tepertsüng dang nokdang, Lazar shia arudang pa ya yimten, Lazar shia arudangtsü. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Kalvari langki nung tasü aremzü, shitak tenteta pa, aser pai tebur dang mepishitsü, parnok dang tai tukanga. Pa kü kümzüksang, ya ni angashiba Yisu, pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Asenoki Pelateba iba ken ya otendi. Ken title-a Pelateba Kibur Arur ta shia lir. Asenoki iba ken ya asenok ajaki pelateba tendi. Pelateba Kibur arur, chuba agizüka, temulung nung palitakja, kotak nung alidang, number 76. Tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir, tesünep aser taoji, Tsüngrem nisung longjemer. Kintemi pelatepa, kotaker ken nung tena, tenyartemi sangutsür, Yisu Khrista süa lir. Tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Kü mapa Khrista külen, tatema kasang Khrista, tasen tetsür ka nungi, pa asoba ajia, Tsüngremi nisung aken, nisung nung Tsüngrem yangsen, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Yimjung chir kotak nungi, temeshi sang na aru, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pai aben, pai sentsüwangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asütsüsa, tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Hymn number 88. Arung tamang akar, ajak tepela nung, nenok ajak Bethlehemi arung. Aji ang tenyar, tem chuba süa lir, o arungba külemdi, o arungba külemdi, o arung Kibuba Khrista külemdi. O tenyartem nenok, iba tetushi ken, o kotak tsünglulartemi tena. Tematiba nung Tsüngrem sentsüwangshi, o arungba külemdi, o arungba külemdi, o arung Kibuba Khrista külemdi. Tanü asoba Kibuba agizüker, Ao Yisu sentsüwangshi na sasa. Tebu tashi kümer arua lir, o arungba külemdi, o arungba külemdi. Ken züngdangba noklang pezü ser lir pungu ji senti. 445. Tenyartem ken angashi, tanemlen den ajaklen, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimli arung, kide Yisu ajiang, arungba dang külema, tasen chuba süa lir. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsükmejak dang süka nung, kide Yisu jingua, tepela tulu agi, tenyartemi pa külen. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Asenok maneni leplatsüdi, ken teti neno. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Asen Tsüngrem tematiba. Koda jangratemtsüka, ano maneni, ano asenoki ken züngdangba 74, Tanü Yisu Aso ta asüba ya tendi. Asenok ajaki külemi longjemer sarasadem ka agidi, tanü Yisu aso ta asüba ya, Christmas anogo 25th December nung asoba dang celebrate asüba dang masü. Saka anogo shia asenok temulungjang nung Yisu süa lir ta asübaji. Aser ibaji asenoki asen taküm nung pela aliba joy asenok taküm nung lir ta asübaji, iba jagi asen, asenok Tsüngrem den lir ta asübaji sayur. Asenok ya tangari asenok angudangji iba tepelaji angur mangur, Yisuji asen taküm nung süa lir mali ta asüba. Asenok ya ibaji ken shisadangdi. Asenok ajaki külemi longjemer tanü Yisu aso ta asüba nung, kü taküm nunga Yisu süa lir, Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür ako ta aser külemi longjemer asenok ajaki sarasademdi. O hallelujah, Kibuba Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür ni, tanü Kibuba onok taküm nung, onok ozü arogo nung Kibuba na süa lir ta asüba nung, Kibuba onok pela lir ako, Kibuba alima nungi konang nüngsang balala, Kibuba Tsüngrem, raksatsütsü atema, Kibuba tejembiba balala arur saka, na onok den lir, ne tepela onok den lir, Kibur Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang agütsür, Kibuba na onok den lira, tepela onok den lira ako, Kibuba Tsüngrem, alima nungibo, tamajung ama reprang nunga, Kibuba Tsüngrem, na onok den lir, aser ne tepela onok den lir, Kibuba onoki pelateba, na asoba anogo yongya angur ako, Kibur Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang agütsür ako li. Kechiyong Kibuba, na onok taküm nung lir aser ne tepela onok den lir. Kibur Tsüngrem iba tepela agi, iba Christmas mongko Kibuba onoki jaja yonga aotsüba lir. Kibur Tsüngrem iba tepela nung onoki küm tasüna Kibuba iba tepela nungji aitsü. Nai Kibuba Tsüngrem onok moajang ni, ne temoatsü onok den teti aliba atema, ne nem tenüngsang agütsür ako. Ne tepela onok den aliba agi Kibuba onoka pela lir, ozü arogoa pela lir. Kibur Tsüngrem ne nem tenüngsang agütsür. Tanü Kibuba iba ken atenba ajanga, Kibuba ne sentsüwangshidaktsür. Onoki Kibuba Tsüngrem item ajak ya ne sentsüwangshi asoshi inyaker. Kibur Tsüngrem iba tekülem ajunga, Kibuba ne nem bendang agütsür, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentep metenzüngdang nüngdak kar metet pelar. Mezüngbuba nung, sarasadema aliba ama arogo indimongdang, 1 December, anogo nung junga kio tembangogo, teinyaktsü aika lemtetogo, maneni arogobur ajaki teinyaktsü lemtetba sentongtem takok nung inyaka aotsü sarasadem nung yaritsü mepishir. Tanabuba nung, tanü asen arogo calendar nung aliba ama, Christmas yongya sentong renema lir, tekülem nung ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Tasembuba nung asenoki teti agiaruba ama, taruba küm January 2 asütsü aji Okulbar, tapa sarasadem sentong agitsü PB Fellowship nung, iba nungjia temoatsü agitsü asenoki sarasadema tadi. Pezübuba nung, tan ita 12 aji lokti kim sentong lir, Duncan Fellowship nung agitsü, anungji iba nungjia arogo buria arua shilem agitsü ayongzüker. Pungububa nung asen arogo Züngsemtem rongnungi, aji Christmas aser New Year sentong balala nung, tesem balala nung atentsü aotsü koinaka lir, nenok ajak arogo temoatsü tena yoker, aser koba arogo nungsa tendir, arogo tenüng nung salem metetdaktsütsü aser nenok taru tao Tsüngremi yariang ta arogopurtem ajak sarasadem. Trokbuba nung taküm Christmas aser küm tasen sentong pei fellowship sasep nung agitsü, arogo fellowship ajak nung sentong tajunger nema lir, temoatsü agitsü atar, aser taküm küm aji Christmas anepdang süngo ajemtsü PB fellowship nung, iba nungji asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Taruba küm mezüng Deobar aji January 4 asütsü, iba anogo nung asen arogo nung Mister Imsenüngsang Pongen, aji pa Longsa nunger, Associate Pastor Installation sentong agitsü lir. Anungji sanaker tasen ka taruba küm mezüng Deobar nungji agitsü lir. Anungji iba atemaji asenoki sarasadema atadi. Tamalena metetdakji arogo, tenla agütsürtemi aji tenüng maliyonga pei fellowship tenüng aser telephone number agütsüra, iba jagi asenok ajak atema tejangjaba teyaritep tulu asütsü ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü ya asen arogo nung kim, asübila sentong asem tashi agitsü lir. Mezüngbuba nung Süpong pa Sangma nunger Semetem nung ka paji nung lir. Tanabuba nung Zülula la Süngratsü aser Yongkem nung ka paji tesadang nung agitsü lir. Aser tasembuba nung Noken Temsü aji Mongsenyimti Signal Fellowship nung ka paji nung lir. Aser kibongtem aser sanakertem shirnoki iba wadang agir, parnok atema maneni asenoki sarasadem nung yaridi. Asenoki teti agia aruba ama December ita asortem atema sarasademtsü, idaki asen sanaker Mister M. Natushi pa dang asüngdanger. December ita birthday amungertem, arogoi temoatsü agüja sarasadem ka agütsüner anungji nenok kong menali nokdaktsü asoshi mepishia asüngdanger. Kibubai na tamajung ajak nungi kümzüktsü, pai ne taküm anüktsü, tang iba mapang nungi aser teti asoshi, Kibubai na taru tao nung nüka alitsü. Happy birthday, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Sarasademer. O temeshi temoatsüba Tsüngrem, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür, taküm mapang sempet ajak na nungi lir. Ne arogo nem December ita nung asür pai nakati, arogo tangatetba, arogo meimba, aser jakla tajung bener nai moatsü nungji, O Tsüngrem, ne arogoi ne nem maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Arogo rangbeni ne nem tenüngsang agüja, parnok asoshi temoatsü meshitsür. O Tsüngrem, tanurtem koi naka yangi noktaka li, Kibuba nai parnok angur. O Tsüngrem, parnok asoshi sarasademtsür. Parnok mulungjang temeim agi sünga kümdakjang, Kibubai parnok nüka liang, Kibubai parnok dang taochi imli bilem tulu sayuang, aser ano kine mapang nungi ne temeim tali angatettsü, O na kodaker temoatsüba ajanga, ne temeim agi parnok nem tangatetba, aser Tsüngrem meimba mulungjang nai inokjang ta ne dang mepishia sarasademtsür. Lanurtem koi naka noktaka li, Kibuba onoki parnok asoshia kasa temoatsü meshia sarasademtsür. Taküm nung lenla balala, wadang balala, tia balala, khuret balala, takineba balala, aser exam balala asoshi, parnoki meranga azüngdang, bushidang, aser exam agütsüdang, Tsüngrem, ne teyari tenang mano, Kibuba na dang mepishia sarasademtsür. Aser ano yamaji mapang tonga arudang, o na kodaker taochi tulu ajanga, temeshi kimba kibong kümtettsüsa, tetsür tajunga ngutettsü, tebur tajunga ngutettsü, Tsüngrem meimba kibong ka akümtsü, Kibuba parnok jakla liru, yimya awashi nung, na metetba nung ayingtsü, aser yamaji life partner tajung angutsü, Tsüngrem tetemsüba mapang nung nai parnok nem moajangma ta lanurtem asoshi sarasademtsür. O Kibuba, na temoatsüba Tsüngrem, tsüraburtem aika nai moatsüogo, yimtsü yimbu aika nai agütsüogo, moatsüogo, arishi agütsüogo, Kibuba, arishi talang nai toktsüba asoshi pelar. O Tsüngrem, nai moatsüba arishi nung, parnoki arogo meimtsü, yimden lokti meimtsü, aser tesayuba tajung agi parnoki ajangshia aruba ajanga, lanu asen surdang sayu sengitsü, aser tim lenmang sayutsü, Khrista jakla parnok dak lidakjang, O Tsüngrem, ne dang sarasademer. Kibuba, onok ajaki arishi aginer, ne temoatsü aginer. Anungji onok ajaki yangi December ita nung asortem, birthday amongtsüburtem, munga arurtem, onoki parnok asoshi sarasademtsüdang, anema aliba aser arishi talang nai moajang ni ta onoki ne dang mepishia sarasademer. Ozü tamang agi ne dak teimla yur, ne dang iba temepishiba ola yokdang, O na kodaker Tsüngremi onok sarasadem angashiogo aser nai langzütsü ta, ozü tamang agi ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsüra. Kibuba, yamaji parnok taküm ajanga, arogo nung temoatsü, lokti yimden ketdangsüba nung tajangzük aser temoatsü katettsüsa, Kibubai parnok taküm semdangang, mapang aser tia balala nung nai parnok moajang. Tanela nung tsüngsarusa, okrong aliba mapang, Kibuba nai parnok nem takümtsü agüjang. Yipru mopung tesashi iba lima nung aondang, O Tsüngrem, ne tashi nung aoa banga nai nüka liang. Mapang aser tia balala nung tamanger tajung ka ama parnoki litettsü aser inyaktettsü taochi agüjang. Onok alima meimchir tashi lara, temenen tashi tuluba agi onok meketbanga lidang, Tsüngrem ne ain jungkai adoka parnok madak lidakjang. Ne temoatsü tulu asoshi tenüngsang agütsür. Aser yamaji kodaker taochi tulu anguba pur südakjang ta, Yisu tenüngsanga moaja sarasademer, sentsüwangshi ajak Kibuba ne meyongdang süang. Amen. Ajak mendi, Tsüngremi moajang. Anepdang tajung salem ajak dangi abener, Dimapur Ao Baptist Church Arogo asen Christmas yongya sentep sentong nung atentsü asoshi, tila tuluna koika aitogo, nenok ajak asen kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung pela shishia agizüker, media ajanga atener kar dang alira nenoka pela agizükba lemsateper. Yagi ni laika yamai zünger. Mary atenba tenüngsang ken. Aser Mary ashi, kü nelai Kibuba oludaktsür, aser kü nelai kü kümtetdakba Tsüngrem dak pelasüter. Kechiaser pai pei tenzükla ajem aluba züngshiogo, kechiaser ajiang tang mapang nungi putu ajaki kü dang temoatsüba ta ajatsü. Kechiaser shiba takoksang lir, pai ni asoshi mapa tulu inyakogo, pa tenüng temeshi lir. Mary, kodang pai la ajanga asen Messiah alimai arutsü ta osang angashi, pai kanga pela dang iba ken ya aten. Yamaji tanü asenoka asen kümtetdakba Yisu asotsü asoshi, yongya süta, pela süta, atadang, asenok tanap iba Christmas yonga sentong nung amendang, iba tepela bener sarasadema, temoatsü kabusa angutsü, aser kü taküm nung, aser ozü kibong nung, Yisuji sodaktsütsü ta asüba, iba sarasademji bener mendeni ta, tamasa ayongzüker. Tetushi aser tekülem asen tapa youth ministry, worship team-i kanga dang temoatsü ngua agiogo, Christmas mongpu to atangji tongogo ta asüba asenok mulungjang nung bilemtetdakja, menungradakja dang ken aniogo, nenok danga kanga dang pelar. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajangma. Asenok telok ya maneni ken ka tendi, ken züngdangba 74. Hymn number 74. Tanü Yisu aso. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü. Tsüngremer leniba aser temoatsü mishia sarasademtsü Mr. I. Temjen Jamir, Deacon, tang pa dang asüngdanger. Sarasademdi. Tematiba taküm Tsüngrem Oba, amungnü anogo tulu, nai onok nem moatsü nung, onoki na tsüngdang kanga dang pelar aser na nem tenüngsang tulu agütsür. O Kibuba, küm tenzüker liaruba anogo mapangtem, onoki bilemdanga shisadanger, timtem tushi koda masüba tia jenti ajurua arogo, anisüngzük tepela anogo temoatsü mapangtem, O Kibuba, amang yipru koda masüba tensa tia, jenti ajangdanga arogo. Item anogotem ajak nung, na onok dang naten nung, tanü onok tiptema ani süngzüka lir. O Kibuba, tanü iba anogo tulu nung, ani süngzük tepela anogo nung, na chirtemi külemi longjemer, na nüngulutsür. Tanü iba mapang alima junga nung, na dak amangba purtem, na chirtemi, na temeshi ki lapoker, aser moa punung, pei kidang kibong nung, na den longjema na külemdagi, taküm Tsüngrem, onok ajak tanüla nung, ka küma longjemer, na temeshi ken atemba, onok tamang sarasadem tashi, ain tsüngken jagi, alima junga arak moka, moajang mata sarasademer. O Tsüngrem, hopta süngdema, nai meimba arogo, sentong jenti inyaka arogo, onoki yangluba sentongtem ajak nung na tener, takok ngudaktsü nung, onoki na nem tenüngsang tulu agütsür. Asüng nungi tenzüka, hopta tasen nung, ano onoki yanglua akaba sentongtem inyaka aotsü na tatemba kiner. Kibuba, tang nungi tenzüka, onoki yanglua akaba sentongtem inyaka aodi, sentong nung shilem agirtem temoatsüba südakjangma. Ozü tesayur na senzüker, shibai na o tulu renema lir, Kibuba nai pa jungketa moajang, pa bang nungi tsükba ojang shia jagi, Kibuba, metsü tajung küma aremtsü, onok temulungjang, ali tajung küma renemjang mata sarasademer. Taküm Tsüngrem, iba mapang kecha tashi agia teraksatsü mata sarasademer. Onok taküm mapang ajunga ne ka nung bendanga kecha sarasademer, Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Temeja ken atentsü, ongmedang tangbar telok nem mapang lapoktsür. atangshi angutsü, aramesüang aser pa agizüka, pa agizükama. Kibuba lenmang renema renema, Kibuba lenmang metung ayangluang, metung ayangluang. Pa asenok den lir, Khrista asen Emmanuel, tematiba sentsüwangshi. Arung arung, Emmanuel, pa lenmang renema, pa lenmang tem, metung ayangluang, narung ajak temi angashitsü, tenük tapokerti, ajaki angutsü, tepela agi asüngtsü, O Kibuba lenmang renema, pa lenmang tem yangluang, mela tepa Emmanuel, Tsüngrem asen den lir. Kibuba lenmang renema, renema. Kibubai Abel aser pa tenla agizük. Tang mapang asenoki temeranger tenla aser ter shilem benen mapang jagiti. Iba mapa ajayangtsü asoshi asen sanüker Reverend Kika dang asüngdanger. Iba tenla agizüktsü asoshi, asenok ajak temulungjang nung sarasadema noktaka tatsü, aser ni asenok ajak tenüng nung sarasademtsü. Külemi noktaka tati. Temoatsüba Tsüngrem, nai na Chir Yisu Khrista kotak nungi meimchir kümzüktsü asoshi, tenla tulutiba ka agütsü nung, onok kümzüka lir, onok nüchi ngua lir, onok na nungi taochi anguba chirtem lir. Ne temeim metet nung, amang papur koi kati, ter shilem, temoatsü tenlatem, takok tenla, tepela tenla, oda anüng kübok, nai moatsüba ajak nungi, atentena ne madangi item tenlatem bena arur. Kibuba, onok ket nung alidang, mapensaba mudok maperi jenti agi ketdangsa alitsü akok. Ajisaka ne sentia jagi item tenlatem ajak meshitetjang. Tang amang papurtemi atentena pei teka nung ama lir, Tanela Temeshi mi ainyoker, Kibubai itemji meshitetjang, na temoatsüba sang, shiri ne dangi mulungsa telar, Oba nai parnok taküm arishi mapang moajang. Ano shirnoki ne dang telatsü asoshi tangatetba maka lir, Kibubai parnok nem tanela kor agüjang. O Temeshi Oba, tanü item amang papur telongjem ne madang tanela ka ser item tenla Ne tela samangba nung, ne wadang asoshi bener adoktsür. Kibubai agizüka, ne sentsüwangshi asoshi, tekümzükba nung, kodak tashi, turu nemenen matutsüsa, ne tatemba tenang nai moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadema mepir item ajunga ne mulungba madang sang. Amen. Taloki shilem agia, künzükdangba neter ti tena lidi. Tela kar zünga metetdaktsür. Yangi, Imenwabang Semchir, Telongjem Ungma, parnoki sen 303 tela baba metetdaktsür. Ano iba nung külemi, Pandita Jain, aser Danish Jain, parnoki Marwar Pati nungi tela baba ajak metetdaktsür. Kibong tasen, akümba tenüng nung tepela tela, sen lakh ka aser mi tenem, Mr. Mrs. Tinowati Longkumer, pari ababa metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Na tamaren chuba korang aser menten ajak toktsür alima yalung. Bethlehem nung tali taka tamango, na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung dangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung dangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken atendang, pa chuba ozüngji sangdonga. Saka na kanga tila kümer alu, aser ajema lua. Arung Yisu kü mulung dangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung dangi, idaki Sentong pungu dang jagi meyipdi, kijai atenba ken, Miss Moajungla Jamir tang mapang agütsür. Tanü lenmang temazüngi lir, ajak lenmi len tesangwa, kati ka nem sempet agütsür, saka tatok magütsüteti lir. Chuba menden toktsür tila küma alima dang meimtsü sayu, sempet jenti agütsütepa ka temeimji tuluba lir. Pei temenen bushiba mapang, pei aibelena tatok agütsüdi, Khrista temeim jangjaba mapang. Shibai memeimer Tsüngrem memetet, chuba menden toktsür tila küma alima dang meimtsü sayu, sempet jenti agütsütepa ka temeimji tuluba lir. Sanükertemi peti nung mangu, tamang nung dang Yisu bushia, kechiyong dang oba ki masü. Tamang ajanga asenok jaja, chuba menden toktsür tila küma alima dang meimtsü sayu, sempet jenti agütsütepa ka temeimji tuluba lir. Chuba menden toktsür tila küma alima dang meimtsü sayu, sempet jenti agütsütepa ka temeimji tuluba lir. Tsüngremi moajang. Christmas mongpu asoshi lokti sarasadem ayongzüktsü Reverend Doctor L. Lima Jamir tang mapang agütsür. Ajak den Christmas aser New Year mongpu tepela salem lemsateper, Laishiba ka zünger, ajaki jangratema sarasademtsü ni onük ana sem ka rasashitsü, teka makanger, tashi agi Tanela Temeshi jazüka, temenen aritoka asenoki noktaker sarasademtsü. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso chir agütsü, anungji shirisaba dak amangtir mesamatsü saka teti taküm agütsü. Maneni, kechiaser meimchir o bendangtsü masü, saka pa ajanga meimchir kümzüktsü asoshi, Tsüngremi pei chir alima dangi yok. The Power of Christmas, iba ya ni amanger, the greatest power. Tashi tulutibaji Christmas ya lir. 1995 arogo ka nung Christmas Indi nung Tsüngrem osang bendang metemer ka temulung raksaba angu. Jenti dang asünung salema mesü jungi dang kena ni pulpit nung yaludang oa adoker liasü. Ajurutsü bilemer saka mapang jagi madok. February tum ka nung par kidang aotsü bilemtet nung ni par kidang yao. Pa faction ka nung tulur liasü. Ali melen sarok nung tulur nung tulu ka liasü. Par kidang ya tudang, pa kanga dang asüktema ajep. Mamendang yongi pa ajep tenzük, minute 5 ji ka ajeper, tebutsü intervene sa. Na Christmas nung jembidang temulung raksaba aji bilemteta ajeper. Aser high school nung alidang na nokülemi azüng, pa rakzüraktemer nisung tepseter, Naga ni neji sübushir. Saka metemerbo kotak ya otsüba indang jembir ta bilemteta ajeper ta. December 25 nü jembiba onükji February 10 ta ni par kidang ya odang, telung nung alir tulur kaji ita asem tashi ajeba menen ya. Christmas tashi ya onsara. San akri, san kidang Yisu majuru. Tashi meteri institute nung, research center nung Yisu majuru. Saka san dang nungi nashi ajemalu ta süba, san kidang masü saka nashi kidangang san akri. Tetsüng belema amang sangwa metitemi jajarang nashi kidang Yisu ajuru. Tamang represent. Tashi temetertemi nashi kidang, tashi temeter tulutiba, san akri san akar tulutiba, saka Herod alima chubai ataka temangu. Na kechi atema Christmas ya yamai yongir. Tamanger dang nungi mamangertemi Christmas temongnüba. Hindu, Muslim ranger benjong atema tamanger shingaia parnok süngyanglu mesüra bangla nüngdak alima jung nung mayoker ta ni bilemer. Saka Christmas decoration sübutsü ajak ya mamangertemi timba. Christmas tandala jagi jembir saka mapang matongba jagi parnok mamanger dang ashi, the power of the Spirit jagibo mapa indoker ya. Taküm Christmas mapang nung, jabu jari dak, jabu jari mapa inyakba mapang nung Tsüngremi la pa den jembitsü iba mapa toktsütsü. Iya jemdak, i marok nungji Christmas tandala lir, attendant ashidoker ni tanü nungi majemtsü ta shitettsü. Aori kibur yangidur aoyaba mapang nung, ya ni inyakba masü. Tsüngrem lir ta asürba iba senoksü toktsür aoya dak nungi miba arutsü. Ibaji the power of the Spirit. Ana dang lir, taküm agütsütsü aru. Asenok aitsütsü atema aru masü, anungji na kechi akiner. Temenen tatokba ngura bangla, arishi, taneptsü, tepela, temoatsü ajak idakji sendaka lir. Temenen tatok mangura abuzaji adak atem. Jenjang balala nung lir. Anungji taküm Christmas asoshi, Tsüngrem dang tatok meshiba, pei tashi mait, Tsüngrem dang shia meshiba temoatsü akiba mapang ka. Na temenen tatok ngura temoatsü idak jajak sendaka lir. Tsüngrem dang yamai shidi option asem agütsüner ni. December ita, January 1 tashiji nisung süra kinungertem, mopurtem arogopur, tanela sentong mi sasü zali nung, Kibuba nai iba mapang ya nisung tesüdaktsü ta sarasademtsü. Tsüngremi arishi anogo temanga adoker ta sürabangla, tanabuba option ji. Nai tetsüngda ka nung, program sentong, kimba sentong sang, arogo sentong sang, kecha miss masütsü. Tetsüngda nung Kibuba nai jarawa shi. Tanela nung majangzüktsübo tesüta iba option ji. Tasübaji arishi melir agizüktsü, saka tanela nung ajangzüktsüsa, Tetsüngda mapang ka nung nai mapa inyakang ta, Tsüngrem dang iba option ji asenoki ashitsü. Na sentong nung lir, fellowship tuku nung, aser shilem akeri ka dang lir. Christmas mapang ya temoatsü mapang ka sütettsü, shilem akeri jagi akitettsü. Nai Christmas mapang nung sentong jangra metemi akiba nai sasa bilemer. Ibaji the work of the spirit of the Christmas. Tanelai mapa inyakba jagi nai sentong tajungba akiner. Saka ibaji spiritually convert süra, taküm ya tejangrabaji alishi janger, saka tanela tsütsü mibra, taküm ya na aser ni asoshi temoatsüba kümaka asütsü ya. Ajak temoatsü anguba, temenen tadok, tashi mai kecha, küm tasen jagi bener maitsü. Kechi tashi mai lir, asenoki tadok meshitsü, tadok ngura bangla temoatsü ajak lir. Anungji tangar odang tokjang, ne tashi mai, ner kibong tashi mai shidi, aser taküm Christmas, New Year ya, onok asoshi temoatsüba südakjang. Car accident nungi kümzükang, ajungmelen to nungi kümzükang, tamang tia kecha melei, alima junga nung ketsü kirong meleidang, jangratema mongtettsüsa, ne tanelai semdangang ne ta shia, tashi agi noktaker teka makar, jangratema sarasademdi, külemi noktakdi. Kibuba tiang taküm Tsüngrem, ne chir kanga aliba, onok meimchir temenen alangzü mechi, nai alima yok nung, Oba ne nem tenüngsang agütsür, ni ama metemsüba, medok meperi tashi mai jena dang sünga lir, aitsütsü asoshi masü saka tatok agütsü asoshi aru ta, Oba ne ashi nung, hallelujah, Oba ne nem tenüngsang agütsür, kü nem tatok agüjang, tashi mai tajunga Kibuba nai kinang ni, tejen sübutsü bener Christmas mamongtsü, küm tasen jagi maitsü, O, arogo temenen, lokti temenen, kibong temenen, kü kija temenen, Kibubai tatok agüjang ni, tatok akiner ni, tatok akiner ni ta sarasademer. Iba ita, yimti nung tasüba telidaktsü, Tsüngremi semdangang, arishi anogo temang atoker lira tetsüngda nung, sentong nung kima sentong, Christmas, New Year, tanelar sentong ajunga, pai toker külen, tetsüngda nung takalaka, O Kibuba nisung tezüdaktsü, shiranger asoshi taneptsü meshir, Tsüngremi anepjang ni ta sarasademer. O mapa tamajung inüker, Herod ama onok ata atem magitsü saka, sanükertemi sanüker tulutiba, tashi temetertemi tashi temeter tulutiba, aser tetsü tetsü tulutiba, tebu tajungtiba, aser Kibuba, ano tatoka agütsüsang, taküm agütsüsangji ashirutsü, Tsüngremi mapa inyakang, fellowship tuku nung, shirnok sentong nung tenüng adoka lir, tajungtiba jemalu agitsü, taküm Christmas ya, taba sentong nung, O alishi nung masü saka, tanela nung ajemalua, temenen tatok ngur külen, tanela nung temoatsü agi mapa ngua südakjang, shingaia pongboka, jangratema jabu jaria alima shibülaba, benjong petsü dang merangloktsü saka, Yisu kangkidak rangloker, onok menen pongitsü asoshi, kangki tongya aotsü asoshi, Christmas na arua ni ta bilemer, Khrista kizükbaji, kangki tongi Khrista ama atutsü asünung, item tatidang ajak koktettsü, Tsüngremi mapa inyakang ni ta, Yisu tenüng nung, ne santem, arogobar ajak asoshi, temoatsü meshia tenüngsang agüjadang sarasademer saka, Oba nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang amentsü. Asenoki maneni temeja ken ka angashitsü choir tem ajanga, tanü indang choir ji Duncan Fellowship nungi asütsü choir tem nem ken atentsü mapang agütsür. Metang telok, kecha ken atener Miss Moajungla Jamir, aser asen choir, nenoki mapang aoba mesasai, ken tajung bushia arur. Telok ajak moatsüogo, kanga dang pelara, ano Tsüngrem kanga dang pelaogo südi ta amanger. Tsüngremi nenok taküm sempet maneni moajangma. Tsüngrem o ka yamai atsünger. Tsüngrem külemba tetsür tenüng agi Lydiai onok dang anga, kechiaser Pauli jembiba o angadaktsütsü Kibubai la mulung lapoktsü. Tang asenoka Tsüngremi asen Tsüngrem o agizüktsü asoshi temulungjang lapokjang ni ta sarasadema amendang asen Tsüngrem o jembir Reverend Tushi Longchar pa nem dang mapang agütsür. Tamasa seneba aliba amangba purtem ajak nem Christmas jili amungba salem metetdaktsür. Ano akümtsüba aliba Dimapur Ao Baptist Arogo nung sanükertem aser arogo tenzükertem koi ka kümketa mena lir. Iba sentong nung, tanü sentong nung kenbo amshitsü asüngdangba atema, pela süda nangzüker külen, tanü idaki sarasadema Tsüngrem o tatsüka lemsatsü asoshi nema lir, asenok ajak temulungjang nung sarasadema atatsü aji mepishir. Sanükeri iba sentong agitsü asoshi asüngdangba mapang nungi, kechi koma laonüka jembitsü, jili amungba Advent Christmas, advance Christmas amungba sentong ka ta asü, anungji koma laka jembitsü ta kanga dang sarasadema bilemdangogo, onük aika shisadang, item ajakji onük ajungaji tejendang, kechiyong sangla asenok taküm beyong arishi aliba tepiyong itemji dang jembia amunger. Anungji koba onük ang mejembi ta asadanga arur külen, ni olung ana shimteta kar, aser iba olung ana nungjagi asenok temoatsü angutsü sarasadema amentsü ayongzüker. Aser item olung anaji tsük mejakdak aser petinu. Aser ni onük telung küma yanglubaji yamai ka yangludanga lir. Tsük mejakdak, kodang tsük mejakdak sü aser petinu ajurutepdir asüba. When the manger and the star collides asüba. Iba nungji amendaker külen, asenok kidati angashia aruba dang, saka iba nungji amendaker külen jembitsü asoshi, ni Laishiba tokong kar, teti zünga aliba Laishiba tokong kar ni shima lir, aser ibaji ni tamasa azünger. Luk tapu 2 tokong 10 nungi 14. Luk tapu 2 tokong 10 nungi. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, Tetsübu, kechiaser ajiang, ni nenok dangi tepelatsü osang tajung tulu bener arutsür. Kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir. Paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsü ya litsü, nenok dang temaitsü ya litsü. Nenoki tanur ka kinüsü agi meir tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Kinüsü agi naibaji, kinü ajak nair, kinü ajak sü tanük agi mibanger saka temaitsübaji ya, tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Aser aoksa tenyar denji kodaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi, tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung ajiba nisungtem rongnung tesünep. Luk tapu 2 tokong 10 nungi 14 lashi, aser tanabuba laiji Mati tapu 2 tokong 9 ni yamai azünger. Parnoki chuba o angashir ao tashi temetetertemi chuba o angashir külen ao, aser ajiang tanur aliba madak tonga arur manen tashi. Parnok tashi temetetertem, tanur aliba tesem tonga maru ta shi, petinu parnok sülen anidak. Petinuji arakzü. Petinu sülen tashi temetetertemji arakzü ao. Aser iba nashi ki, koba nung tsükmejakdak nashi tsükmejaktsü asoshi, sü ka liasü, ibaji madong tashi petinu jagi anir ao. Ta asüba, idakji asenoki Laishiba teti dang azüngba. Laishiba, idakji angur. Sarasademdi. Kibuba Tsüngremi, onok nem iba mapang tajung bener arutsüba asoshi kanga dang pelara ne tenüng asanger. Mapang tatsüka Kibuba nai agüja apokja züluba otem koba onok jakdang züngogo. Yang nung jagi Kibuba onoki ojang kar amshia, onok tanela temoatsü angutsü asoshi, shisadangdang Kibuba nai onok mulungjang ajak mertekjang, aser yamaji ne tanela onok dangi arungma. Yisu dak nung benang aja sarasademer Oba nai mulungba madangsang. Amen. Christmas mongpu arudang, tsüngküm arudang, alima tesüngmangtsü tebur junga saksalema aor. Alima junga, joko ki nung dang masü, sa kima yimdong ajak nung, junction ajak nung, petinutem aser light balala mesangpanga yur, aji alima junga sangwa aor, aser tanaba asenok idaki decoration aika dang inoka, asenok asoshi jangra temdaktsüba. Ibaji inoka asenoki angur. Item ya asenok tenük puatsü, aser asenok temulungjang pelakdaktsütsü asoshi inokba osettem lir. Asen lima, ni asen lima toktsür arur küm asemang, saka asen lima nung yimdong ajak mesangpanga, aoibo tesüngmangtsü apunger nung, petinutem tesangwa, light tesangwa, aserbo ano Christmas father saka oversize, aser shape kecha madokba, tesüngmangtsü ka süngyanglutem ama aputepa, yanglutepa yur benjong amunger. Saka Laishiba nung itemji ka danga shia mali. Laishiba nung shia aliba kar dang lir aser item rongnungji tsükmejakdak sü aser petinu. Anüng mopung ajungaji kodang asenoki reprangdangdir, asen shi nung asenoki feel aser tepela agi asüngba, tesangwa agi asüngba. Saka asenok room nung television screen to reprangdangang. Asen lima, asen shi tenük agi angutsüsa asen lima nung mataloker. Aika taloka maru. Saka screen nung, TV screen nung to kar reprangdangangjo. Internet nung reprangdangangjo. Rara agi alima junga tarak ketaktsür. Kitebur junga sü aliba junga awi kümdaktsür. Landscape ajunga tarak keter aliba asenoki angur. Meimchir sangra sangchi agi tarak ketaktsüba idang masü. Saka menoklok agi, merokmi agi, yipru mopung tesashi agi, Tsüngrem mopung agi, alima landscape ajunga raksatsür disfigure sür, tanü jeptepa aliba nüburtem, mangyima aliba nüburtem aika dang lir. Asen lima nung itemji ka danga matalok. Saka anasa arudi, asenok anasa arudir, kibong nung tejashi agi sünga aliba nüburtem, temulung raksa aliba nüburtem, tanü chir tao nung ajitsü makaba nüburtem, sensak tia nung aika shisa rama, asüng koda, asüngnep koda saktsü kong aliba ajitsü ta asüba nüburtem sensakertem aika dang lir. Azüngmi aka tesendaktep raksar aliba nüburtem aika lir. Idangji asenoki Tenüngsang Ken 103:1-3 nung, O Kibuba, kobi ka nai ni sendoka yutsütsü? Ne tenük dang nungi kobi ka nai ni indoka toktsü ta Tenüngsang Ken mechemer denji külemi shitettsüsa, asen lima arua agi anasa Dimapur nung, asen yimtsüng nung atalokba nüburtem aika dang kar. Luk tapu 2 tukong 14 nung, alima nung tesünep meimchir rongnung yimjung ta asüba kong kar. Tsüngrem dang asüngdangtsüsa tebilemtsü aika tonga arua lir. Kümshi asenok Christmas amunger. Iba Christmas amungba kisüngji masü. Saka asenok Christmas ana yongtsü nung kar. We are living in between two Christmases. Christmas ana yongtsü nung asenok aliba mapang. Mezüng Christmas Bethlehem nung küm 2000 sür ta siaogo. Bethlehem nung asoba, Yisu Khrista kina janoka asobaji liasü. Saka asenok tanabuba Christmas ka, tarutsü anogotem nung asenok jakdangi arua alibaji, asenoki yongya süta atar. Asenok na tsük mejakdak sü aser petinu tsüngda nungji asenok mejepba mapang ka lir. Iba tsük mejakdak sü aser petinu tashi, ana tashiji kanga dang tulu lir. Iba tsüngda nungji asenok mejak menüngsar, asenok tima temer. Tsük mejakdak sübaji kanga dang tajemzüktia, kanga dang ajemba luba. Petinuji talang nung aliba. Aser iba jagi lenanir. Tang asenok timtem teraksa tia nung, temulung jangzürba tia nung lir, saka asenok tesem ka dangi anidar. Tashi temetetertem aniba ama dong. Luk tapu 2 tukong 7 aser tukong 12 nungji züngrabangla idakji tanep azüngba nungji aser tukong 7 ja züngrabangla idakji kanga dang jangja nashi tsük mejakdak sü indangbaji asenoki shia angutsü. Iba sü nungji küm aika nashi nüktsübangtsü ajak yima, idakji nashi chi, chia arubatem. Iba sü nungji asen kümtetdakba Yisu Khrista küm 2000 tejakdang mejanga liasü. Osang tajung Johan tapu 1 tukong 14 nung, Tsüngrem shi aküm, oji shi aküm aser nisung rongnung ali. Iba Tsüngrembaji anüng kodak chua menden nungi alu agi ajema lua lur kalan, nashi tsük mejakdak sü nungji mejang. Tsük mejakdak sü, koba manger lir, iba ya sensakba jenjang. Tangari züngoka makaba, insignificance. Aserbo tashi maitba weaknesses. Iba tetezüji asenoki ratettsü akok. Saka Tsüngrem, iba tia nung meimchir alidang, iba tia nung na aser ni aliba mapang, Tsüngrem iba tia jagi pungoka ait. Tsüngremi asen kecha timtem tushi nung meyutsü. Na tanü timtem tia nung ajura lir asü. Azüng miyak tia nung lir asü. Shisa buluba tia nung lir asü. Tsüngrem iba tia nung jagi Tsüngremi na aser ni kümzüktsü asoshi pai pungoka ait. Isaiah tapu 7 tukong 14 nung, tetsür asotsüba nisungbaji, Tsüngrem nisungbaji, Emmanuel ta ajatsü ta shia lir Isaiah ainkari. Aserbo Mati tapu 1 tukong 23 nung, Mati iba tetezüji rateta shia lir, Tsüngrem asen den lir. Asen shisa bulu timtem nung pa asen den lir. He is in our crisis. Asenok shirangba tia, intensive care unit nung aliba tia, item ajak nungdo Yisuji arua kar. Emmanuel, Tsüngrem asen den lir. Tesendaktep raksar lir asü, idakjia Tsüngrem asen den lir. Rara, osang tamajung, rara bangsen, tsükchitepba, alima yimya teraksa, item jagi sünga meküpdanga asenok shisa buludaktsür asü, idakjia Tsüngrem tena kar. Emmanuel, God is with us. Asenok Christmas amungba nung ibaji mamadoktsü kanga tongtibang lir. Kechiyong iba jagi anitsü asoshi, iba dang jagi anitsü asoshi, Tsüngremi, Tebu Tsüngremi petinu ka agütsü. Petinu tetezü asen timtem ajak madak lenitsü, lenir ka Tsüngremi asenok dangi yokba idaki asenoki angur. Petinuji anüng nung aliba cosmic sign ka. Aser iba jagi asenok len anidaktsür. Petinui amangji sangwa makümdaktsür. Petinui amangji teti amangji dang lidaktsü ashi tesangwa makümdaktsür. Saka petinu agi len anir. Tashi temeteter temyang masü. Yisu asoba mapang nung. Saka iba jakdangji Columbus nunger alima bushia senba ajak compass ji petinu dak rangloker külen, petinui külen ya anir. Iba sap nungji sentsü. Anungji petinu agi Yisu asodanga, Yisu asodak tesem jagi petinui ani. Matong tashi. Iba timtem tushi alidak, tsük mejakdak sü matong tashi, petinui ani ta lirji. Anungji asenok matsüngdang, timtem yipru mopung koika lir, item ajakji ajangdanga, tanü Tsüngremi asenok tatem akaba len jagi anir. Item jagi, petinu jagi, rarabangsen, tsükchitepba, alima yimya mopung ajanga rak, teraksa arudaktsüba, item nungji tatembang masü ako, no, ta ashir. Idakji tatembang mali. Saka Yisu Khrista, shiba tsük mejakdak sü nung, meimchir tiai aiter külen mejanga kar, idakji asenok tia chir nemja kar. Pai iba jagi asenok Tsüngrem dangi anitsü. Mezüng Peter tapu 1. Mezüng Peter tapu 1. Ibaji züngdi tapu 1. Tokong 6 aser 8. Mezüng Peter tapu 1 tokong 6, 7, 8. Sama aotsü saka, koba hon meyagi atidanger, ibala hondang nungi sentiba, koba nenok tamang lir, hondang nungi sentiba, aser ibaji tamang, ibaji lir, iba tamang atidangba, Yisu Khrista jungkai adokdang, tenüngsang aser sentsüwangshi aser tetushi ngutettsü, aser tija zünger, nenoki pa mangu, aji saka nenoki pa meimer, munguaka meimer, nenoki tang pa mungui ya, amanga mejembitepba tepela, mungui amanga, amangba mejembitepba tepela. Iba jakji asoshi, asenoki Tsüngrem tenüng asangtsübaji kanga tongtibang. Asenok timtem tushi koba lir, ibaji outward grief experience. Iba jagi asenok asoshi inward happiness, rejoicing, ibaji agütsür. Timtem tushi shirangba tia ledong balala, item ajak jagi asenok makapanga tanü alitsü akok. Saka shirnok petinu nem anidaktsür, parnok telonglen teti tesenep tepela alitsü. Tamang shi nung timtem alitsü akok saka tanela nung tepela kar. Taneptsü mungui alitsü akok saka tekümtet kar. Ibaji asenok asoshi tongtibang. Christmas ji ibaji agütsütsü asoshi aruba. Asenok shi den chiyongteba pelateptsü atema masü. Asenok tenet jalua pelateptsü asoshi masü. Saka tanela teraksa yanglushia, shi nung kümoa adoker, Yob ama. Tukojung nungi temesüla tashi kümoa agi zükbanger liaka, ni ka Tsüngrem mesendoktsü ta shitepba tamang. Mungu ya, Pelaseta aliba tamang. Ibaji akatsü, ibaji agütsütsü asoshi asenok dangi Khristaji aru. Petinu jagi, iba len jagi asenok anir. Tsükmejakdak sü koba manger lir, iba jagi sayur, takümji tasak. Life is hard. Kanga dang tasak. Timtem tejashi tajaba agi sünga lir. Saka petinu jagi ochi, petinu ochiba jagi, ibaji tatemang masü. It is not the end. God is with me in it. Sü nungji na ni lir, idakji Yisu Khrista asenok den lir. Timtem tushi aosobaji tatemang masü ta asünür. Tsükmejakdak tezük nem menemba sübaji tatemang masü ta aser. Saka petinuba jagi asenok ilen jagi anir. 2010 otsüka, 2010 aji, karibo aji video nung angur alitsü. 2010 May, no, August ita 5 nü Chile nung tesüngmangtsü lendong ka taloka lir. Aser ibaji gold aser copper mine, San Jose mine ta aser, gold mine ta aser. Ibaji August 5 nü 2010 küm aji chirep. Feet 203,000 ali telungi ya, ibaji dome ka nung nembang. Idakji miners temji parnok 33 shibang. Anungji ibaji shibanger aliba mapang ka nung kanga dang shisa pulutep. Mezüng anogo 17 tashi, August 5 nü anenbang, anogo 17 tashi, kecha osanga mali, merangdanger saka makoker, kinunger adianu tem ajak family ajunga ni tener iba mine anasaji, tent süki yanglur, Camp Hope ta ser, Tiyimla süki ta ser külen, idakji yanglur family tem ajak ya ta. Tasüsa, anogo 17-buba nung drill sa, feet 180 külen parnok jenoka aliba tesem ka. Iba lungki nungji feet 203,000 tashi ya iba dome ka nung parnok atema refuge kümzüka lendong atalokra bangla jenoka yutsü atema, alitsü atema, aser ano iba mapang nung chia jemtsü asoshi chiyongtsütem rizünga tzü, itemji rizünga yutsü atema, tesem ka nung tatsüka prepare aor külen lungki tila ka yanglua liasü. Anungji parnok ajak dakji ya lir. Parnok tesüngmangtsü ka anogo 17 tashi, ola kecha mangashidangji kanga shisa pulutep. Tzübulu ishika lir. Amtsük ishika lir, dry biscuit ishika. Aserbo kecha maka. Anogo anene nung ken chiyongtsü, amtsük ka. Aser tzü tera jemtsü. Anogo anene nung ken. Lia lia anogo pezü nung ken. Joko tejemar. Ta asüdang, 17 day nung, drill per pado tilaka per poka ait. Iba per pado angashir, telung nung alirtem jagi angashir. Ta aser iba jagi tia ka, parnok jenoka aliba taktang tashiji ait. Anungji parnoki o tatsüka zülur külen, iba nungji yamai zülur yokai. Onok ajak kümzüka lir. 13, no, 33. Onok ajak kümzüka lir, 33. Tetezü onok 33 pongla kümzüka lir ta sür koji. Idangji Chile president pai anir külen tesüngmangtsü pelatep aser pai ashi national priority. Kin atema mezüngbuba mapa ya, iba ya asütsü, onoki nenok kümzüktsü. Drill bit aitba nungdo shititi laka nung mijang agi zülur bener yokbaji. Aji zünger külen iba nung jagi mapa yangsa tenzük. Saka alimaji kanga dang stable masü. Perba ili ano chirba dokli ken anabenji ka drill ajak to raksa. Anungji aji asü lendokli ta asüdang to anogo 52 tashi agi ano. Another 52 days. 69-buba nungang, 69 days. Ita ana ser, anogo 97-buba nungang, parnok drill to perba yir külen kaken kaken ta parnok semerser asempronglaji atsüta kümzükba asenoki angutsü. Christmas indang nung iba illustration ji kechiba bener arur ta bilemba litsü akok. Christmas timlaji idakji agütsür. Christmas timlaji idakji agütsür. Idaki asenoki alima tia jenjangji asadangtsü akok. State of the world tenji asadangtsü akok. Alimaji anembanger trap süra aliba, shibanga tokur aliba tesem ka. Temenen, tasüba, ashioktsütepba, rarabangsen, item jagi sünga nembanger külen, Rom tapu 8 tokong 32 nung, Pauli temenen agi sünger, temenen agi sünga anüngba mapang ka alimaji ta Rom tapu 8 tokong 22 nung shia lir. Anungji temenen nung trap sür aliba mapang. Iba mapang nungji Yisu Khrista asenok dangi, asenok iba sang nung jagi, trap nung jagi kümzüktsü asoshi arung. The promised rescue. Anogo 17-ba nung onoki nenok kechi südir saka kümzüktsü ta asüba shiti to tanaben mejepeter yok. Anungji iba osang to kodang angashi parnok to tesüngmangtsü pelatep. Karbo joko kanga dang jail kidang ayuba mesüka. Second World War mapang nung German nungertemi, Yihuda nungertem, mesüra European nungertem shibanga concentration camp nung shibanga ter tang kongra aliba ama to karbo konga toker. Kong süka karbo tasür, chiyungtsü machir. Anungji timla makaya sütsü aliba, kodang timla osangji Prime Minister ba yok, President ba yok, idangji parnok tesüngmangtsü pelatep timla tasen angu. Anungji timla tasenbaji Christmas mapang ya agütsü. Promise rescue baji Christmas mapang agütsü. Saka, we are still between the manger and the star. Asenok ano alima nungsa lir. Saka Yisui asenok dang ashibaji yamai shia lir. Yohan tapu 14 tokong 13 nung, ni aotsü. Kodang aser or külen ni talidak nenok atema renemtsü, aser kodang aji renemdir ni nenok dangi tanaben arutsü. Chile government-i nenok kümzüktsü onoki inyaktar ta asüba message of hope, iba timlaji agütsü. Iba timla nungji asenok jajar. Aser iba timlaji tazüngla tiazü masü. It is not a fake hope, but a pledge from a faithful rescuer. It is a pledge. Ni aor, talidak renemtsü, kodang renemdir nenok dangi tanaben arutsü, aser nenok anir aotsü. Timla agütsüba. Anungji ibaji ajanga asenok dang ashiba, shinabaji, when you are living between the manger and the star, iba nungji aliba mapang, kanga dang nenok active waiting. Nenok nangri kangang aser milentsükloka saksalema liang Yisui ashiba waji Luk tapu 22 tokong 35 nung. Koba mapang arutsü memetet. Anungji milentsükloka nangri kangar tashi chir. Parnok 33 to tiaset nung kongseker tashi mait lir. Saka timla osang kodang angashi parnok taküm shilua tanaben anguba mesüka. Nangri kang, nangri akangbaji tashi mait dang akanger. Kodang tebok nungji mait. Yadir, lumidir, ji angutsü timla makadang nangri akanger. Asenok aori nangri akangbaji ola akangba masü. Saka ayadang tebok sünga lir tashi ta inyaker mesüka inyaktsü atema. Aser aji adangji kodang tebok nung nangri kangdir amaji tashi aiter, teburtemi meteta litsü. Anungji nangri kanger saksalema liang ta Yisui Luk tapu 22 tokong 35 nungji shia lir. Iba timla jagi ongken nung shibanga lir ajak nem timla agütsü. Parnok shisa bulua, shisa buluba agi timtem lendong balala adoksa aliba kar kala shisa buluba agi yakta aser. Aserbo rarabangsen adoker. Saka kodang iba osang to angashi, order, over chaos. Preparation, renema taba, communication, iba salem joko mapang shia parnoki ola to angadanger. Drill agi perpa ola to parnoki mapang shia wall nungji tenarongji zükloker angadanger, kobi ka itar ta asübaji. Communication and watching for signs. Tonga itar asü masü. Ano aji ongken nung perper asü nungji to, aser nisung bentettsü, anitettsü atema, aji capsule ka yanglua lir, nisung ka aitsü hisap nung, iba size nungji perper asü nungji, tonga idangji mekümdangra bangla, longkiji chiraba ano lendong nung asütsü. Anungji watching for signs, sign indangji. Peti nü reprangba amaji. Discerning the times and season. Mezüng Thessalonica tapu 5 tong 4 aser 6 nung shia lir. Timla agi mapang aser tsüngkümji tetrakzüa Khrista dak rangloker jajatsüba indangji asenoki shia angur. Through Christmas, shitakba Christmas-i iba jenjang nungji asenoki amongtsü nüngdaker. Anungji asenok Christmas tonga arudang, asen ki narong inokba decoration nungji metemdangtsüli. Asenok pelateba kinunga adianu ajurteba jungteba nung metemdangtsüli. Manger nungji asenok mependak, iba Christmas ya metemdangtsüli. Saka tepalen iranglokti. Koba agi asenok shi tanela ajak kümzüktsü akoker, iba dakji asenoki ranglokti, petinu dakji asenoki ranglokti. Asen timtem tejashi khuret ajakji iba petinu dakji tembangtsü. Mapang aika, mapang talangka kia jaja yonga aru. Shisa, tashi temetetertem. Arur külen parnoki Yisu Khrista kinü Yisu kodang angu, idangji parnok tepela agi asüng. Parnoki külem. Yisu kinüji parnoki külem. Anungji, timtem ajakji amadoktsü. Timtemji Yisu asenok dang ya aruba agi asenok dang nung ya kintsü ta masü ako, shirangbaji ya kin aneptsütsü taka asenok nem magütsü ako. Iba timlaji magütsü. Shirangbaji ajangtanga ta ako. Aneptsütsüba masü. Tasübaji ajangtanga ta ako. Kar kala Christmas atongtsü, taküm Christmas atongtsü ano, atema ano koshi nang lir. Karibo aji matongtsü akok nung. Aji matongtsü anga asenok pila adoktsü akok. Shibai metet, idaki mena lir tema. Saka na, asenok iba shi taküm asoshi jangratemtsü pelatsü atema yongya süta amongtsüba ji masü. Asenok tatemang goal nükjidongjibo kotak yimliji lir. Kotak yimli nung asenok jenjang agütsü asoshi petinu dak rangloktsüba kanga dang tongtibang. Petinu dak ranglokba na tenük akinra bangla, you will miss the target. Ne nükjidongji nai miss asütsü. Aser iba miss asübajibo molumi kümang jagi aitsü. Kotak kikümbang nung ya molumi aitsüba lenmang lir. Ta John Bunyan ya shiba lo. Iba janga na saba ta John Bunyan ni shia lir. Anungji iba tiaji majurutsüsa, asenoki alima jangratem nungji dang asen shi asoshi ernema matali, saka petinu dak rangloker külen kotak yimli ajangzüktsü asoshi, asenoki tanabuba Christmas nungji asenok taküm tensemtsü asoshi ernema tati ta ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Layu teratet ajanga, tanela chiyungtsü tajung, sendeba alirtem den lemsatep nung, asen Tsüngrem o jembirang kanga pelar, Tsüngremi ne taküm, pa sentsüwangshi asoshi maneni amshiangma. Tatemsa asenok teloki ken ka tenti, ken number 76, ken number 76, Tenyartem ken ten angang. Iba ken tener külen tatem sarasadem asütsü asoshi, Mrs. Achila Ozüküm dang asüngdanga atar. Asenok ajak külemi noktaker tenti. Ajak amentsü, sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak sengjema mela alidang, ni sarasademdi. Hallelujah, Oba Tsüngrem, onoki ne nem konang nungsang ajunga agütsür, sarasadema, ne dang temoatsü meshia arogo, aser ozü lenirtem ajanga sentong tajungtiba yanglua, iba sentong takok nung renemteta agia iba mapang tashi temani arogo, O ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür ani, media nung tena alirtem, sentong lenirtemi, shilem agirtemi, aser tangartem, aser tanela nung tsüra jeba mena lir, pei yipten nungi angartem, ajunga asoshi na iba sentong tesüngmangtsü ajungketa shilem agidaktsüogo. Item ajak shisadanga onoki ne nem tenüngsang agütsüra, shibaisa shilem agiogo parnok tali temoatsüba südakjang. Aser onok ajemaluba nashi chiyongdak amaji, teshi nem menema onok temulungjang küma, nana sarua, sentsü pranga aser timla tulu nung arua liba iba patino onoki ajurutsü. Teti tiyongyaba nung lidakjang aser na kodanga metoktsüba timla, aser kodanga mesamaba nükjidong kodak koba nükla lir aji tongteta onoki jajatettsü. Aina aser tashi onok nem meküplokjang ne, aser shinung onoki jembiba yadang masü. Asangsa nung shitakba patino dak rangloker, Khrista tanelaji onoki tentangteta menakteta, iba tekümtet nguteta kodak lima ajangzükteta Christmas munger. Ano taruba Christmas yongyaba sentonga onoki tongtettsü. Ne chirtem ajunga nem ne taochi agüjangma. Aser tang onok iba ki nungi senshia waliaka, Tebu temeim, Techir Yisu Khrista tatemba, aser seneptsüba Tanela Temeshi, tang aser teti onok madak lidakjangma no ta, tenüngsang tulu agüja onok külemi longjemer ne dang sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen.